Kader vun der Journée mondiale de l'AVC ass et fir de CGDIS en Uleies, op d'Wichtegkeet vun enger séierer Prise en charge vun engem AVC opmierksam ze maachen. Soubal Symptomer vun engem AVC optrieden, wéi zum Beispill eng Asymmetrie vum Gesiicht, e Mondwénkel, deen erofhänkt, Lämungserscheinunge vun engem Aarm oder Been oder awer nach Sproochstéierungen, ass et ganz wichteg, sou séier wéi méiglech den 112 unzeruffen. Dobäi gëllt et, dem Operateur vum 112 déi wichtegst Informatiounen ze ginn, wou de Patient sech befënnt a wat säi Gesondheetsproblem ass. Onbedéngt muss een op d'Froen vum Operateur esou gutt a prezis wéi méiglech äntwerten, fir dass ouni Zäit ze verléieren dat gëeegentst Rettungsmëttel ka geschéckt ginn. Well e Patient mat engem AVC just kann am Spidol geziilt behandelt ginn, muss hien esou séier wéi et nëmme machbar ass dohinner gefouert ginn. Op Grond vun den Informatiounen, déi den 112 matgedeelt kritt, gëtt entweder eng Ambulanz oder eng Ambulanz mat SAMU geschéckt. D'Zäit ass de wichtegste Facteur, well deen iwwer d'Behandlung entscheet, déi nach ka gemaach ginn, an natierlech, well en AVC méi séier behandelt gëtt, wat d'Schied am Gehier och kënne méi kleng gehale ginn an d'Recuperatioun vum Patient besser ass. Dofir, bei all Verdacht op en Hiereschlag direkt den 112 uruffen, dass keng wäertvoll Zäit verluer geet an d'Victime esou séier wéi méiglech ënnert deene beschte Konditiounen vum CGDIS kann an d'Spidol transportéiert ginn.